Bonta methang Karbi angbongsi longle mafia atum khei isi kachinghon kangjinso kavepin pen kedukdet arat atum kachiningridun alam ateng pen patoite si kedo-an kekim kerangtang ahem pri phalangno pikanglap. Adap porphai kethom alom, adap phrang porphai kethom alom, dak nelitum Karbi arong keseng, don 300 sose dak Karbi arong keseng along, bang 50 amonit atum vang amat lahai jo, nelitum Karbi ahem mokha dak, ilitum Karbi ahem mokha nangphang opi thailo. Laso a-leading ke-en abang ke Kison Teron, dak ahem ke Dillai asor, kopumyong ho Teron Solok arong, pune pine ho, Kison Teron, alangli inut longle adalal lo, lapen alangli si dak keche kebe aso atum aphan vanpak pen, alangli si lahai ahem kephangho along ke JCB ihum vanlo latum, alangli logote hala Omphu Ingtipi pu laso abong do, Bin Ingti pu, alangli tame nangdunlo, lapen Pitor Tisso, neli ke alanglitum aphansi chinichot, lapen alanglitum akaman pensi lahai kadokave jo. Dak sa keve akhei atum aphan, mate Adivasi akhei atum aphan vanpak pensi, nelitum Karbi ahem amokha dak nangphangho pi jo. Jo langtha jo. Lahai kadokave ahem anta nelitum an an kim pame pame ahem anta latum nangphangho pi thailo jo. Dak nanglitum jo lahai anta langne jo. Lason thakthak si arong ta thepik amatsi neli phot pen amat ke nangpaklang-et un-edetlo. Dimapur Nagaland adui ahoi Lahorijan Karbi Rongbarim Karbi atum rong kachikim along jirlo porphai 2 apor malom JCB chevansi hem do-an phalangno tekanglap. Sonsi Karbi Anglong adui ahoi kacheraikomji aphan mathaponsi longle phelang kave a-Karbi atum hem rit chikimponlo. Lapen haladak kedo arat jirlo apor adui ahoi along ron thama kevanglo pu tinkok ajok, ajahak atum kaphirik athirik pen bang 15 atum kekrep anparta hem rit kanohok-et arat atum mekri meklang pen ahokpet akangsai kelongji aphan tovar cholangdinglo. Adunthu haladak kedo arat atum pen kethanpon ateng ke Robin Ingti, Pitor Tisso, Kison Teron atumsi hem rit kipri kejadun pu akoi pipon. Anparta arat atum pen kaningjepon ateng ke jirlo porphai 2 apor eviction keklempon aron doma pusi Karbi Anglong Autonomous Council aphan arjupon pado. Lapen arideng police chevanve lapen choklim alo ave. Bang 20, bang 25 armu chepengsi ron thama kanghu asonsi chonopak chevansi hem do-an priponlap. Lasi law and order aron karkanpik sailangno keklem atum aphan prapjin pen nep ingnang serak nangji pusi kehangpon pado. Rong senglo, lapen lake madu alongle, private alongle lapu ta kali. Already dak jitu Lahorijan Bagan pu laso alongle ari si laso alongle ke nelitum a-Karbi arong keseng laso along abang ke labang dak la location ke ladak lo. Ladak ke komatne private alongle le nelitum kadokhol, komatne a-Teron sangho, Rongpi sangho alongle le kadokhol lapu kali. Lake jo, chijinso meme ma jo, nelitum ladak jitu Karbi Rongbarim along non ladak nelitum kulat ta kangpu do. Kulat sitame nelitum kangpupon do jo. Laso adim an sitame pedap anut kaprek akhei atum bon pusi nelitum abang mathalo. Sitame last goithoi abang ke kalithudet. Karbi hijan si, Karbi hijan si kachiphangho lasonsi dokoklo jo. Amen ke nanglitum kadokave neli abang ke labang thom amonit aphan abang ke Karbi akhei pen boycott po pusi ningthelo. Amen ke Peter Tisso, Bin Ingti, Omphu Ingtipi abong Bin Ingti, lapen thu Kison Teron, Teron Solok arong Dillai asor. Alangtum bang thom akaman pensi bang 50 amonit vanlo, lapen ke Adivasi atum aphan sita vanlo. Lahai pensi alanglitum jakong nangchipaklanglo, langtha. Dak Karbi Anglong Autonomous Council ta lahai alongle dalal atumsi pini arni jo. Karbi arong kesengji along abang ke longle adalal atum abangsi jitu nangphanghopilo jo. Acha, patu ve kevang e ko-an apor lomlo? Latum kepangcheng e, pini lom baji 2 lom ponpon na. Baji 2 lom. Dak nai le bang ho dak lom si keklem aphrang po dak 3:30 lom. Nangphangho he. Bang ko-an bak lo kevang, halaso ahut ke? Naga atum ta do. Kalang ma. Naga atum non kathe-ang pu pulo ma latum ke chedam rengti en bon. Naga atum ke phalang hodunde la gari pen nangdun. Oh, gari pensi vang ma latum ta. Bike pen, bike pen si vang. Bike non pamu the-ang pu dong dong lo pu chedam ho Naga atum. Kalang ma. Te latum partner lo. Kalang na. Direct si mek yang along si pu nangchor. Latum ha. Oh. Gari ta tereng oi, gari ta tereng oi, gari ta lo. Malahai ba hoda thom lap. Oh. La bike ta he Arleng alam pen saide ma lahai nangpu ta. Kison Teron pu abang lo ti. Mohen neli la achoi atum chom, la Kison Teron abang lo di. Hor ingri pakasi abang. Law and order pen latum chingki pakasi nangklem mati ko. Amatsi halatum ta pek plot ajal le hadi. Lasi non thana nanghang pu ajat ke lake ini lamso lo lake hadi. Alam nangpanaiji lason akhela lo lake jo. Langthai jo. Nangtum. Non police kadokave ta vang vanglo, nelitum dunpo thana ta. Aphi ta neli pu abang ke Kison Teron, longle dalal, Omphu Ingtipi abong hala, kopu meyong amen ta, Bin Ingti, Peter Tisso, lahai atum henlo nangphangho. Nangtheng nangthengthe bo. Lahai si nangphangho pu ajat bo di. Chok nanglitum damri tha de. Neli pu abang nanglitum non dampo pusitame lake le kisuman hormu chisijil noi. Kisuman hormu chisijil na pen abatai batai le latum kevang unji kalilo. Non law and order atum vang-etlo mati di. Lapen latum amethang si law and order ta amethang ari along che-ot chek pen mati. Itip le lason lote kaprek atum chikimdun haihelo, damdelo, Karbi arong dak avedetpo pu laso kematha pen pu aphan chot. Lake la-an le ilitum kaphere pen le kangton nangji lapu kalilang. Emethang khei longri aphan kebosai along isi abang ke confirm lo je Karbi akhei kachingthur thekthedet abang ke Karbi aso atum masi kevang. Belek akhei asonte netum ta chetheng chechokdun ba kopine ason pu seta non ne Karbi hijan si kevang. Aphi ta nelitum tame chingbai palap palup an abang ke dolo. Seta non abang ke nanglitum male matha de noi, dak Karbi arong nelitum keseng don pharo sose lo non hem achikimtang. Alongle kepektang don pharo kethom sose. Omphu Ingtipi abong neli amen ta ruile thot le thotlo, Bin Ingti. Jo. Lahai yo kadokave langthai yo, chijinso meme ti. Hapu ke Nagaland border binong lo jo flyover. Lason adim alongsi Kison Teron, lata longle dalal lo, dak Dillai Teron Solok arong asor. Alanglitum jo non jinso meme. Nanglitum hedi, hala Ongsar Homsing do vanglo pulote hedi. Chingvai-ik de noi, seta kedam pu ajat damri. De. Oh, ajan ta ilitum dolo laso ahormu si phangho chot mati di. Lasi nukson choji seta lahai ta ilitum chingvai ponbom mang. Alongle abang muthot abang akhei along pi nangnelo, la-an tangdetlo po hedi. La-an ikeng bot, la-an kibat tangdetlo po, ilitum chepaduk pakanang. Nungve pen ke neli ta daksi dopo. Oh. Do pakanang. Oh. Langthai ya nangtum. Puta langthai ya. Hem an ta phangho thailo. Anut kaprek kali. Kaphere meme pu ahormu ta kali dak. Seta nangtum lang-ik thai yo. Belek akhei atum lake vang lapu ta kali. Karbi akhei atum si vanglo. Karbi hijan lo. Kison Teron nanglitum arnivang ta la Kison Teron aphan ke nanglitum hadak Diphu ARO office si theklongji. Longle dalal lo lake. Pini arni longle dalal atum si vang pen jo hem phangho-etlo yo. Karbi arongsopi dak nelitum keseng alo. Ladak ke behem lo yo. Oh, behem lo. Lapen dak abang ke Teron hem, Tenson Teron pu. Alangli tame non ha Sorihajan asor, Sorihajan si do. Alangli sitame non vangbomlo. Jo nangtum lang-ik thai. So phangho thailo yo. Nelitum ke hala. Jo kali pini dak jitu Karbi Rongbarim netum rong eseng along dak Bin Ingti pu Omphu Ingtipi abong lapen ke jitu Kison Teron, lapen Peter Tisso, alanglitum kadokave a-team atum vangsi ladak netum Karbi Rongbarim pu arong eseng along latum hem mokha nangphangno thai. Jo, lahai anta jo. Kadokave jo, lang thai jo. Lahai anta latum hem nangphangho thailo. Peter Tisso ahem ke Diphu bon, lapen ke Kison Teron ahem ke Dillai, lapen Bin Ingti, Omphu Ingtipi abong. Dak ke Deben Hanse hemlo, lata phangho daklo jo. Phangho daklo lapen ladak ta Sarsing Ingti. Anut kaprek akhei lake vang pu lata kali. Ilitum non Karbi hi jansi nangphangho. Ha naka nara lake vang pele nangphangho pu ya kali. Chechini-et, chethek-et amonit atumsi kevang. Lata law and order atum le nangphangho lapu ta kali. Jo langtha nangtum. Sob jo phangho-etlo. Kopi pusi la hem phangho nang? Pini, pini. Pini ta phangho. Kali, kali, hala. Hem TV nangtum si poisa, poisa pi mana? Da, tu mur ghor juntu dia. Hei. Kali da. না, মোৰ ঘৰ যোনটো বেয়া কৰিছে, এইটো য'ত। Karbi arong nang ising itu. Nangli kesi kam nang kata. Itu ni hem long bang nang. Chibonang chide kali. Hola ni hem he. Kali hola. Nang chibonang la kachithan se bang nang chithan brang nang chiwai bang. Bile hem pen brang ni. Hei, bang la bang. Tuyo na nangli thang do yo, do, do, do. Do, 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 do. Nangli thang, nangli thang, nangli thang order si bang bot. Lake chithir rak ni nang methang Karbi aphansi lake choi nai lo chinilo bo. La-an ke nang. Nang mori si chilai sa, ladak hola dak bang so do do ke ke le. Lason ke klem ri ke. Oh, lai bang porok pangan ni, bang tulang tulang ni mix ni. Chingvai si ma, chingvai pamino, nang lam the ve, igu the pa nang lam da. Nang le ina chibor bang, paro nang lang, chithrak re. Nang thang nang kiam tu ni. Ana nang le the muni chiplang. Ek dalal lo. Longle dalal lo. Nangtum nang methang methang nangtum la longle dak nang chirai por chijor por sala nangtum. Ha? Lama la chikim bo. Pachikim ni ko la. Pini bar pachikim ni lai. Lama la chikim bo. Ha? Oh, lahai ta patong lap koi ho. Lahai pen ane ri bana china. Lason ke klem nang ni dak ni tum dum mati ko people nang nang. Karbi ya nang bong. Nang chine mana nangtum han? Nang chine mana nangtum han? Duduk kalau tidak. Acha la hisap labang de sob ta pini mama sinai dun ma latum hai. Lo masi lo ri lo. Pini ma dak pa to ko. La banghini mana thane latum mana de la. Bin, bin, bin. Kison Teron. La banghini. Main mastermind la banghini de. Kali lang liyo, Karbi kali lang. Main mastermind lo de la banghini. Abe anur kaprek tum handa te, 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 Media lo mana? Ek noi, naman tu dekha. দেখাব লাগে একদম। ডেইলি দেখাব লাগে। এক মহিনা মানটো। এইটো দুইজন এইটো না, এক মহিনা মানটো নিউজতে দেখাব লাগে। এক মহিনা মান। Hala media man ha. এইফালে যেনে তেনে নাগালেণ্ড পৰা মাটি লৈ mathala, ha? Lapu, tum chom. Toko. Hala. Ne mo pen ta nangli lam ta na. Lahai JCB pensi phalang holo boyo. Neli pulo mati. Ha? Neli pulo mati. Engkan ni, hai. Woi, kamu hari apa kerima? Kok neli. Longle kejor pen lok si dak pathula. Ining ke-oi dam, ining jangje dam bang hedi. Bang aso atum kalidet. Bang aso atum kalidet, latum si keklem binak ne lahenlo de. Bang aso atum. Jo, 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 layo. Biningti, biningti. Neli nang sa di nanglitum, nanglitum nang chit lang le, sini lo bo. Neli non non pen nang sa di nanglitum ban. Nangtum la, nangtum la nang methang methang ke longle chojor bas sala. Nangtum matha nangne de, pini la hum kep ne, hem hum ingkoi ne, hem nangphang hodak pen di. Netum akam nang stop nangji pu son amonit kali de, netum ke. Son amonit kali, lake nang kachingki ta alam ave. Netum nangchingki ta nangchingkiji. De. Nangchingkiji. কোন আইন হাতত লৈছে? ক এইটো। সিহঁতৰ against এটা কৰিব লাগিব। Alang he, netum pini na lo si ni nangtum ta all Karbi Anglong theklongpo. Babre je pakat ne camera pen clear chet la. Lahenlo. Sitame ladak abangke anut kaprek akhei, asi kaprek akhei atum le dak kevang pen nangphang ho, lason kali. Karbi Dijan mate la Kison Teron. Kison Teron nangke kita boycott nahi. Bhai, lam lok lo la. Non nang yang. ইলিগেল। এই বস্তুটো চাব লাগে। হয়। কাৰণ আপোনালোকৰ মাটি ৰিলেটেড যিমান হেৰি, গোটেইখিনি কাউন্সিলৰ হাতত আছে। হয়, হয়। যিহেতু six schedule area হয়, আপোনালোকে নিজেও জানে, অট'নমাছ কাউন্সিল। আপোনালোকৰ মাটিৰ সম্পূৰ্ণ পাৱাৰ, সম্পূৰ্ণ অধিকাৰ আপোনালোকৰ কাউন্সিলৰ হাতত। এটা বৰ্তমান সেইটো মাটি ষ্টেটাছটো আমিতো ষ্টাৰ্টিং পৰা আমি আছো দেই, কিন্তু এতিয়ালৈকে এইটো মাটি ষ্টেটাছটো কোনো মালিক হোৱা নাই, এইটো কাউন্সিলে এতিয়া। কিন্তু সিহঁতৰ যিটো ৰাতি হাঁহ কেইটাটো আমাৰ মালিক হয় বুলি ক্লেইম কৰিছে, সেইটো মতে আহিছে। কিন্তু নহয়, নহয়, মালিক এজনো নাই তাতে। যদি সেইটো মানুহটো মালিক হয়, তেতিয়া ফ'ৰ লেন অহা সময়ত সিয়ে কম্পেনচেশ্যন পাব। সেইটো নহয় না বস্তু। অ। এতিয়া আমি 3 বাজিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি। 3 বাজিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি। অ, হয়, হয়, হয়। Karbi Rongbarim alongsi non nelitum adap porphai 7 baji lo bon ho non, nelitum non daksi do. Lasonlo pini aghotona abangke dak nelitum Karbi Rongbarim nelitum kaiketa social media arnivang ta nelitum che-update je Nagaland border ari nelitum Karbi arongsopi keseng. Laso kesenglo nelitum ta mathalo je akesung kevangpo angbong along. Sitame nelitum pini abangke ining kejangje dam abangke lalo, ining kedono, ining kejangje dam abangke lalo je. Nelitum ladak don pharo sose ke already hem kim-etlo. Longle nelitum don 300 ni sose ke nelitum longle kave, binong binong atum aphan nelitum longle pekponlo. Chokim aning arong bohong pensi non kheti bati apor sitame sok kerot che-o-etsi ha, latum kache-adjust si ha chongdat chot apoisa pen sita hem kadokave chikimlo dak Karbi Rongbarim along. Ting chinam abang chinamlo jalo. Lason nangkelangdun un-e pen patuve apor hon klunglo nelitum ta laso movement abang chinidundedetlo. Diphu pen Peter Tisso nanglitum ta chinipo, alangli aphrang ke BJP along klembom ho, non resign-etlo, kopi a-party along tongdunne, politics along ta alangli ke non Congress along tongdunne, pine sita party aphan le bodnam kali. Individually Peter Tisso ta alangli dolo, alangli mohet nelitum chingbai palak paluk ahut ta alangli ke achar si do, voiphit ta dak ako mastermind dolang Kison Teron. Alangli ladak, kikoi, laso alongsi longle kejor pen abahere so amonit thang kam ta klemkle. Kison Teron pu amonit mo an nelitum photo sitame expose ji, lapen media jirpo atum aphan ta choningrilo, Peter Tisso, Robin Ingti pune pine Omphu Ingtipi abong, lapen ke hala kopu miyong teko, Kison Teron. Labang kethom a-mastermind la Karbi arong nangphanghodun phun, JCB, latum ihum vanlo amat hum thomkep phlikep ne ahem an nangpatak pi plin plin det. Lasi latum abang, non abang nelitum aphan ta thana nanghanglo, lasi thana te nelitum dampo sita nelitum ahisap pensi dampo non ke dak ta. Nelitum koso apor dong dam ini lake nelitum si chinilo, non abang nelitum ta aphan ta la-an si latum, jitu, amek atum ta chesongdut khayangpo lake, lapen ke nelitum det issue kali. Border keraikomji pulote nelitum ta council aphan patinte pin pensi nelitum rat hoi pen ke-un an ke nelitum, dengseng son hedi, laso kepi aphan nelitum bor-ilo. Matuk aphan ta nelitum bodnam ponpe, keklem kedam opposition party ruling matuk aphan ta nelitum thangta puponpe. Khali Karbi akhei do nangji pu abang athe dak Nagaland border dak Nirmal Kumar asa bagan along ke ladak ke nanglitum nanghumri noi. Kabisa selang a-Karbi atum anta ha atok ano kedo atum anta dak vangtha nelitum Karbi Rongbarim ladak kosonsi rong achokim ma. Ladak adung terai ke don suri, jitu 15,000, 20,000 a-voters do dak arat ke bang keche kebi aso ke laso bagan alongsi do-etlo. Voiphit ta laso Bin Ingti, Kison Teron, Omphu Ingtipi latum ke hotum aphan problem ave. Athe hotum ke achiklo jon vang pharo pho suri isi lason latum aphan tax ta pibom lapen alongle ta latum abang ke chojor longbom. Sa nelitum abang ke nam ta namji apoisa ta ave, nelitum ta bang ta encroachers lapusi amalik kali mati, neli ke Omphu Ingtipi ta longle amalik kali. Voiphit ta alangli gunda, Omphu Ingtipi agunda nangchitoidunsi main commanding kurilo Kison Teron, lapen ke Peter Tisso, lapen ke Robin Ingti, labang kethom a-commanding pensi Karbi arong nangphangholo. Lake history along first time langbom neli ta. Neli bihek pen ta lason arjulongle lang ba nanglitum ta arjulongle tahai. Karbi arong achokim along Karbi atum masi JCB pondun tansi ajo phirlo, 2-3 baji apor alom latum vangsi, Adivasi, Karbi latum vangsi, lapen ke Langroi Parai pen atum ta do, Naga atum ta do, alangtum aphan ta kehang sita. Neli ke non Adivasi atum aphan ta pu ingtungdedetlo, Naga atum aphan ta pu ingtungde, main ke la Karbi, lapen chichini phircha ajirpo jirpi atum ta, jirpi abang kali, jirpo atum ta dopik Diphu pen kevang ta, patuve ladak latum hon klungbom, sitame main abang ke a-mastermind labang kethom, labang kethom aphan ke itum Karbi akhei along ke boycott vek nangji ilitum. La Kison Teron, jitu, la Robin Ingti, lapen ke Peter Tisso. To, nang law and order chevan ma. Law and order ke nelitum si kehanglo, Khatkhati OC aphan neli, Nitul Saikia, alangliphan neli call lo de, ghonta isi se call lo, vangtha ti sir, vangtha netum damlote, pine detpo pu vangve, latum ta, ghonta isi ne do, dak OC ta ne mathak involve do dak. OC ta laso ahem nangphang hui along involve do, neke direct straight forward si ningjelo. Mo heta netum aphan si nang-inne poni, are la hem kaheno mokha photo uthai noi pulo uthai the. Nelitum si video chobanai thu nang. Karbi arong eseng-i pulote nelitum ta ingthin la-an miso thekvet pen lagi vang kalilo mati. Nelitum ta kaprek akhai asonte chithu chithadet pu. Seta non abang ke joi methang akhai jan pulo, seta teng un tet tet detlo. Ma tong teng un ne netum amonit ta theng theng unlo de, netum ta ahor sudunlo netum ta. Latum non thana si do. Seta di kali ma. Netum ta thengdunlo, netum ta kirem lok ajat ke netum ta ining lason abang ke. Lagile ning hang he di. Kali ma, netum ta chithengpo non ke. Oh, apen netum la thana angno ta, netum la police atum angno ta. To latum abang phoke bhobu badam netum ta lapu dopo. Netum chithengdunpo mama kehai lalo longle kelongji. Netum ta ne abang ke pakka la abang chinilo je dak Khatkhati thana pen ta involvement do dak. Ladak hem nangji-free long ke. Ma kali ma. Doveklo lake. Lasi athe latum netum aphan si pressure nangpire chot. Document chevan no, henten chevan no netum pulo, are nang lason ta thak a-encroachers ke kopilo ho laso along theklongledetlo ma. Hodung a-voter ID pen chenglok a-ration card kadokave long thailo koi ho. Parok asudung ke. Oh, Bihari, Bengali, kadokave halatum do-etlo. Seta ne hotum aphan ta netum ke disturb unde. Hatum ta nangtum ta thek an chokimlo bang council atum ta nangdodun joilopo. Government atum ta nangdodun joilopo. Nangtum aphan ta permission do tahai pu. Netum abang mathalo council atum pen ta permission dolopo. Ladak ke bang akhai an isi ke chikim longlo le pu amatsi netum ta me dak ke chikimdun langlanglo, Karbi atum ta asat langdunlo. Seta dak abang ke council atum aphan ta kipu dam ta lahai thevet. Mo pen kipu la-anvet. Ka-insult ra ji pu lason ta nelitum a-intention ta ave ako pu ta pupe. Apen nelitum aphan ta council atum le nang-disturb dun lason ne kali. Voiphit sitame non abang ke la Kison Teron, latum jongjong pen hedi. Kison Teron, Peter Tisso, aphrang BJP alongsi klem, non kopi party along dun ne chine, lapen kedo kehon klung ke camp along, lahai along kehon klung ke, hem along ke. Amatsi latum laso advantage nang-en amatsi ajo 2 baji apor alongsi monit mek thuchit mati la-an ke. Ron kanghu pu asi latum vanglo, JCB hum chevanlo, hem phangho tekanglo, amat nelitum ta khobor longlo, chehanglo, non bang 200 sose arat nelitum ta chingrum-etlo pen pini pen abang ke nelitum ta la Kison Teron atum la bang kethom aphan abang nelitum ta poster pabonpo. Nelitum ta klem pakap pen la-an kopi la JCB hum vang pen lahai, suri thomkep phlikep ahem nangphanghopi pensi netum keplang o ke kali seta netum chikim lang. Longri aphan karjap mane alongle ke netum pen sorpon plangple mati latum. Alongle ke nelitum hatot nelitum adokhol alongsi dolang mati non ta. Netum dokhol bompo, Karbi Anglong longle binak mati. O dokhol abang avis ta di, netum dokhol bompo lake. Chirai bompo. Hem si phangho chot mati. Kopi le la-an lapu Adivasi ha Naga Karbi atum vangpaksi. Ladak nangtherji la-an pusi netum kaphereji lason amonit ta kali netum ke. Here rekhelo non abang ke. Apen netum ke hem kechikim pu ajat abang stop ta stop telo. Next step kopilo, dengpon thuji ke? Next step ke lake apor ateng si nangthan ponpo athe opposition ke nangliphi ta dokok athek, neliphi ta dokok athek. Netum ke klempon pakap arong pachunpo. Karbi akhai dak don 500 sose, don 500 sose Karbi akhai netum padoi aphan ke netum thek an re an un an ke netum ta chorung chot chorek chot highway along chorek chot seta netum ta hem chikim thupo. Apen netum isi ka-appeal kangtung abang lalo administration ta non abang ke DC baideo ta, Karbipi. Lata Karbi a-favor si vang ni lason ta kali seta ahokpet a-favor le do noi. Nelitum ta dak longle hoitu kimlo. Sitame nelitum law and order nelitum methang ahatot endet pen nelitum hem kephangho dam lahai ke nelitum klem klem mati. Nelitum alongsi halatum kevang. Si nangka-attack laso along ke nangsaidunvek ni. Council atum ta nangsaidun pen DC baideo Nirola Phangchopi ma'am aphan ta choningrilo je la kadokave la bang kethom aphan ke jail de bengvek ni. Ma kali mati. Oh, la Robin Ingti, Kison Teron, Peter Tisso latum bang kethom a-mastermind pensi Karbi arong nangphangho dak. Ajahak atum ke ladak masi phit detpo atum ta dolo tove. Namo an nanglitum arjun nangpachethang nang. Rong asor kachongdat atum saide si ladak la hem kekim along kedo mati ya. Lahai atum aphan ketheng kechok ketur lason saidelo areng areng iso atum ta dolo. Lasi lahai atum mo mane inut bak apran damjui ta la bang kethom mati. Lasi la-an nangka-attack po la bang kethom aphan ke ini longle hoi pen ya kedang bisar dunri. Oh, administration aphan ta choningri abang ke. Hopta isi thom aphan abang ke prapjin pen pini amat jail beng nangpo latum aphan ke. Di. Than tha, nangtum na than tha. Pini dak nelitum kadokave kachingrum nangkok ke Mohejong president kahai tame pangdak ponlo. Lake dak Karbi Rongbarim ladak nangkeseng ke lake ilitum alongri longpat kacheraikom aphan si dak ke nangsenglo. Lapuson apor ahut dak longle adalal keklem do Kison Teron, Pitor Tisso, Robin Ingti atum abang vang pen dak Karbi ahem kachekimlir along alangtum kelang un-e pen dak JCB nangpatonglap. Lapen latum kevang konat authority pen lo. Alanglitum eviction order chevanlo number one. Lapen eviction order dodet sitame latum pilo, ajo ke latum arni ave ahut ke kitat lake ke eviction kevang authorize ave. Lake illegal lo totally si. Lapen latum koson konat angle pensi ain abang latum hatot chepondetlo. Latum kosonsi ain abang latum kacherai pen lason nangkeklem longpoplo. Lake totally chokche. Lasi dak law and order lo, Karbi Anglong administration atum sitame labangso abangphu atum nanglitum aphan nang mislead det aputhak latum aphan abangke prapjin pen kangsai pinei. Pi apotlo pulote alanglitum si law and order cheparideng det pensi dak aron re pen ladak nang eviction vanglo. Laso aputhak langding puma, law and order atum. Council nang eviction puson ne than lake pupe. Alangtum si 2 baji Kison Teron, lapen ke laso Robin Ingti, Peter Tisso bang athom commanding pen latum nang ka-eviction pu yar ke koson lo mati. Lasi lalo nelitum kachiningri abang ta Karbi Anglong Autonomous Council, dak Land and Revenue Department anparta ilitum MP sir lo, Amarsing Tisso sir aphan tame chiningrilo. Lapen ladak Karbi Anglong DC Ma'am Nirola Phangchopi, lapen dak ilitum kachinghon Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang sir pen tame chiningrilo. Dak Karbi akhei atum ajak dingklui pen dak akemang je Karbi arong dak chun nangji. Karbi arat, Karbi aphai dak border, Nagaland border along do pensi ilitum longri longpat cherai komi pu matha pensi dak rong nang-eseng kevang along abangke nanglitum ahin pen tame nelitum along cherap chetodun pame nai lapen nangrapdun nangji. Laso atengsi ladak ilitum non nelitum theklong ta pini dak kevang atum, eviction kevang atum abangke la abangke aron re lo, ako alanglitum ke nelitum thek det kali, dak ke law and order alam binak halatum non ke kopilo bisi bisi halatum ka situation ka create ji puke chibohongdun dun nang, lalote latum chikim haihedetpo pupu ta ram mo. Border kedo ke alanglitum ke longle dalal. Longle dalal pusi neli pudak, athe neli longni longthom lason a witness theklonglo. Latum nane longle dokolpo, so longle komane akhei aphan jorpo. Are, ko-an kechoklo lake. Lasi laso aputhak abangke lake nelitum ahin pen ta alanglitum bangkethom aphan pinremlo, condemn lo pusi nelitum ahin pen pini dak paklangponlo press media ahin pen. Sa longle ahemphu vek la Hemphu Ingtipi lo ma mane akaprek dolang ma nangli chini? Longle ahemphu alam ke so longle status ke nelitum tame 2017-18 aningkan ke laso alongle aputhak nelitum ladak Naga atum ke kali, la Miza, Miya atum. Muslim atum lapunat hem chekim clear dolo, nelitum hosot humri damlo. Humri damlo, alam prung dolo. Neli ta hosot sitame Karbi Lo Charli Asong klembom nelitum office along masi Hemphu Ingtipi vanglo. Je so longle nangpalong pidun vek nangji ke atum, sar atum pusi nangpulo. Sitame nelitum pulo, nangli jongsi ahok ahak aphansi nanglitum karjap, nangli karjap le nangcherap dingpo. Ta aphi aphi pilo keklang ke, alangli abang ta alongle hemphu kali. Jongsi alangli alongle hemphu pulote pini four lane compensation tong pin Hemphu Ingtipi si longpo. Pi apotsi pilik heje long rong lo. Dak han lo mate diplomacy ke. Lasi alangli sitame lake pini arni ke longle hemphu chipu un-e. Karbi Anglong Autonomous Council atum si non make so longle abangke langbom. Lake komane pele do, konane Hemphu do, puke non make la hemphu chekrong un-e. Laso adim si lapu-i thelaklak so longle bangri dengdam yun thelaklak pulote, ilitum Karbi arat, Karbi arong si dak kepathirpo, laso ateng si dak longri longpat border abang kacherai kom asai abangke nelitum si klembompo pusi hosot tame kachesik pensi non pini arni an tame vangbom.